Jangan-jangan. Jangan-jangan kenapa? Ah, bahaya nih. Udah yuk ikutin. Ayo, ayo, ayo. Yaudah, ayo. Rasain kau si Rokib, ramuan ini akan menjadi jalan satu-satunya untuk gue bisa mendapatkan batu mustika alam itu. Siapapun yang minum ramuan ini, dia akan berubah menjadi pohon. Be, ayo pergi ke hutan dulu ya, Be. Ya, Be. Tunggu dulu. Semalam Babe pikir matang-matang. Dan Babe pertimbangin juga persahabatan kalian sama anak-anaknya si Rokib. Mungkin saatnya sekarang Babe buka pintu perdamaian. Alhamdulillah, Be. Bagus kalau kayak gitu, Be. Kalau begitu, mantul, Be. Alias mantap betul. Iya. Tapi Babe nggak tahu cara mulainya. Hah, seenggaknya Babe semalam bikin ramuan awet muda. Sekarang kalian kasih deh ke anak-anak si Rokib. Oh iya, ngasihin. Iya. Nyuguhin gitu, Be, maksudnya? Iya. Nah, terus yang buat kita mana, Be? Iya, lu kan tinggal bikin. Nanti Babe ajarin deh cara bikinnya. Ngitung-ngitung ucapan terima kasih sama teman-teman lu yang kemarin udah suguhin Babe makanan. Oke sip, moga-moga sukses ya, Be. Yaudah, Be. Ayo pamit dulu ya, Be. Ya, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu curiga kagak sih sama Babe? Kok tiba-tiba dia begitu ya? Kagak semua yang tiba-tiba itu harus curigain kali, Bang. Terus kalau tiba-tiba perut lu lapar, curigain gitu. Curiga perut kosong. Lagian babe kita sendiri lu curigain. Bentar. Tapi kalau ini racun gimana? Udah, Bang. Babe kita tuh kayak gitu. Udahlah, yuk. Yaudah Udah, deh. yuk. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Bang Rama, tumben kesini. Wo, ada tamu nih. Kok ayah nggak disapa sih? Bang Dapa. Datang kemari ada hal penting ya. Babe mana? Iya, nyariin Babe. Ngomongin masalah ya. Iya kan? Masalah apaan? Cie, masalah bulan baik, tanggal baik. Orang kenapa sih? Belum dirukiah kali, Bang. Wah, ada anak kemat mar di sini. Mau nantangin? Nantangin apaan? Bang, sama tamu kok kayak begitu banget sih? Namu-namu paling mau ngambil batu mustika alam. Bang, Bang Rama tuh kesini niat baik. Tahu nih, Pudin, lu tuh kenapa sih hal negatif aja yang lu pikirin? Gak mumet tapi itu kepala, ha? Orang datang namu kesini niatnya baik. Gitu banget sih. Ya udah, kali ini ayo maafin. Maafin? Emang kita salah apaan? Udah biarin aja. Ya udah deh Bang Dapa, Bang Rama, mendingan kita masuk dan ayo masakin air. Ayo. Nah, itu Babe. Cing. Assalamualaikum, Cing. Waalaikumsalam, Cing. Ayo, Cing, silakan duduk. Lah, salah dong. Saya yang nawarin. Oh iya, maaf. Silakan duduk. Jadi Babe kita ini pengen silaturahmi lagi gitu sama Cing. Pengen sahabatan lagi gitu. Iya, Cing. Kan tempo hari lalu Encing udah bikinin masakan buat Babe Aye yang dianterin sama Sinta. Emang Sinta bawa masakan Aye? Kapan? Kita sering ketemuan di hutan waktu lagi nyari rempah-rempah. Sekarang Babe buatin ramuan awet muda buat Encing. Lah, Babe lu masih jago bikin ramuan ginian. Padahal nih ramuan pusaka dari perguruan Mat Sohor. Yaudah deh nih, Cing. Yaudah deh, makasih ya. Iya, Cing. Tapi Ayah juga mau bikin ramuan-ramuan buat lu berdua. Umi, beli kue-kue di warung buat jamuan tamu. Oke, Be. Yaudah, Encing ke belakang dulu ya. Oke, Cing. Iya, Encing. Ayo bilang anterin. Kok merinding? Kan dia makhluk halus nih. Ayo denger lo. Bagus deh. Udah, ayo buruan ah. Hah? Bang, Ayah juga bikin minuman dulu ya. Oh iya, saya juga mau nuangin ramuan ini ke gelas. Ah, numpang masuk ya. Kok perasaan Ayah kagak enak ya? Apa Ayah coba dulu aja sendiri rasanya kayak gimana? Kalau emang kagak kenapa-napa sih, ya alhamdulillah. Hei, tempatmu bukan di sini. Tempatmu di hutan. Ayo, pergilah ke hutan. Tempatmu di sana. Tam, semoga babe kita benar-benar berdamai ya. Biar kita bisa jadi sahabat selamanya. Iya nggak, Ram? Ram? Rama? Babe! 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 Kenapa sih Sinta? Bang Rama hilang, Be. Botolnya juga tumpah. Emang si Rama kemana? Mana ayah tahu? Jangan-jangan. Jangan-jangan kenapa? Ah, bahaya nih. Udah yuk ikutin. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Yaudah, ayo. Perasaan gue nggak enak ya. Apa gue susul aja kali ya? Ah. Kagak, gue kagak ngajak ribut. Gue lagi nyari anak gue. Dah Pak, Rama kemana? Hah, itu suaranya tuh. Ayo, ayo, ayo. Rama! Rama! Hah, Rama! Rama. Rama. Ini salah Babe, Rama. Maafin Babe, nak. Ini ramuan rempah malaikat. Babe menyesal. Niat lu baik, Rama. Encing bangga bisa kenal sama lu. Lu ngorbanin diri lu buat nyelamatin keluarga Encing. Sejak hari ini, ini pohon bakalan kekal dan daunnya tidak akan pernah layu. Berhasiat dan penuh manfaat. Inilah pohon salam. Pada kemana nih? Kok sepi? Wah, apaan nih? Kayak enak deh.